Чыл сай Боград аймааның чуртағҷылары чылығ пирер тус пасталыпса, ізіг алай соох-соох чох алып парчалар. Аннаңар ікінҷі чылы мында пу сурығ республика ӱлгӱлерінің хайиинда тудылча. Иди орындағы чурт хонии сайырлар синге чит парған ӱчӱн Боград аймааның ӱлгӱлері хысха тимнең сурығларын хонҷых Хызылчардағы «Экостандарт» азых акционерлер пірігізінең пӧгіп пастабысхан. Аның Хакасиядағы пӧлиинең Андрей Райков устапча. Ирткен чылда ол Боград паза Знаменка аал чӧптерінең чӧптезіглер идібіскен. Пӱӱл Первомайский аал чӧбі пеер сурынып алған. Сах андох хатығ тоғыстар пасталыбысханнар. Часхыда чылығ пирҷең система сыныхталған, аның салтарынҷа ӱс талалған орын тыхталған, халғанын чайғы тоозылғанҷа наачылабызарлар. Сағам мында Боградтағы котельнайның пір хазаны алыстырылча. Аны турғызып алзаларох, соохтар килзе, ибіркі кӧп хадылығ туралар чылығдаң сидіктеністер пілбестер. «Экостандарттың» хайиинда тізең, Боградта ла ӱс, Знаменкада пір котельный саналча. Оларның кӧбізінде тыхтағлар иділ парғаннар. Тесте ікі котельный хал парды. Че аны маңнаныстығ толдырыбызар ӱчӱн алымнарны чыып аларға киректелче. Пӱӱнгі кӱнде орындағы ла чуртағҷылар чылығ ӱчӱн 3 миллионға чағын, идінҷектер 1 миллион азыра салковай пирҷеңні хал парғаннар. Энергетиктерге алым ідӧк 2 миллионҷа саналча. Пу ағырсымнығ сурығны чарғылап пастыра пӧгіп аларға оңдай пар. Анаң хости чылығны ӱзӱрлер тоғыс апарылча. Алымнарны чыып алзалар ла, полған на тура паза учреждение сыныхтағ тиріглері турғыс парарлар. Орых айының пасти котельныйларзар хара тас тартыл сығар.